очень хорошо. Да. Она доуста на аргарей. Прокурорга. Мне уважило, барды инстанциядан өтіп болдым. Бәрінде айтатыны бір жауап сізде сот қараған, прокуратура қараған, ол прокурорың, сотың, қай заңның бабына сәйкес заңдылық дайында, тексеру жұмысызғанда айтпай, көрсетпей. Сотпен шешілген, прокуратура жауап берген бітті. Мен неге өйттім, лап жүрген тейттімін, менің конституциялық құқым нешін неге жоқ. Мені адам жаннан нешін есепке алмайды. Маған 2004 жылы Нұртаев осы шешім, ұрлық шешім шығарған. Сен қайда жазбайсың? Әкімнің шешімі жаңсыз болған, мен сот Базарбаевтың пайдасынан шешіп берді. Енді ештеңе істей алмайсың деп. Сол Нұртаев қазір Байқоңыр қаржы кешеніндегі президенттің арнайы өкілдігінің хатшысы. Оның мұрсына балта өтпейді деді маған біреу. Мен үйім аварияға жатайын деп тұр. Сол себепті мен тек конституция құқығымды талап етіп келіп отырмын. Мені тек Дауылбаев пен Бекназаров пен Көшербаев пен кеше келген Көшербаев жақсының ашуы жіберіп орамал кепкенше жаманның ашуы басы қара жерге жеткенше деген бірақ сөзбен айтты қалды. Мен неге басым қара жерге жеткенше жүруім керек?